Ja, mensen, fa a waka? Fa fu unu? Ik hoop dat ik misschien, dat jullie me horen. Ik denk van wel. Maar nog een vertraging de. Om arki even. Ja. Fa fu unu, mensen, fa fu unu? Avond, avond, Elfriede. Esa, en omeni sma, Jane Prado, Ronnie, mi no sabi sortu Ronnie, Ron. Ma ala den goed geaarde Srananman, mi e bari unu wan switi odi. E bari unu wan switi odi vanuit a kowru Patata kondre fu di mi gwe libi a waran kondre fu Sranan kon ini a Patata kondre, a kowru. Ma mi no kori. Fu a drai di mi drai kon, ala mi noso kon opo, want mi noso kon tapu, kon taki so, want di mi doro Sranan mi noso ben dyuku opo nanga heri smeri fu Waterkant. A noso kon dyuku opo nanga ala den tingi nanga den plasyo. Smeri na kondre. En dan esde mi ben de nanga brada Asaf mi, nanga brada, den tu brada fu mi, dat dada, un ben gi tori, borokodei. En natuurlijk un e si wan foto dape. En a foto dati na fu Masra Cliff Limburg. Wel, un sabi taki mi lobi meki mi film. En di mi na wan influencer, mi lobi meki mi film. Mi ben abi wan, kon taki wan pikin APK-keuring tapu a sten fu mi. Un e yere taki a sten e slip pikinso, maar het is al genoeg om weer te praten. En vandaar dati mi na meki wan filmpje. En Amerika mi e kon live fu si a foto fu Masra Cliff Limburg. Dape. Wel, leki fa mi na wan, ook tu wan radiomaker of wan influencer. En di mi ben bigin kon live ini a bigin, brada nanga sisa, dan den man ben taki, ai, a tweede Cliff dyaso, yongu, want pe Cliff Limburg de? Wel, mi srefi ben aksi mi eigen, pe a man de? Pe un bakana boskopu de? Pe un bakana tori de? Pe un bakana fatu de? Toch, brada nanga sisa. Hei, a sten kon bun, yongu. San? Yongu, a sten kon moro flexi. Mi no ben denki a sten bo flexi so. Dus de artsen hebben goed werk verricht. En dan gaan we verder. Den man di de bezig fu stop Cliff Limburg, of fu stop den goed geaarde Srananman leki mi, ja, ze hebben het glad mis. Fosi mi go moro fara, fosi mi wei uit go tapu den man san e du den sani, mi wani wens a familie Cliff Limburg heel veel sterkte. Krakti. Un no frede. Bikasi Gado de na wi sei. Èn Gado e waki den, bikasi a sem gon di den sutu tapu yu oso, na a sem gon dati o rechte kon tapu den baka. Un no fergiti. Masra Cliff Limburg, solanga Masra Gado e taki, na en e bepaal, en e gi libi. Efu na fu dati ede, fu di yu e feti gi Sranan, yu e tyari Sranan pipel ai opo, yu e opo Sranan pipel ai, fu den kan si a tru, èn yu e tyari a lei nanga a tru kon na fesi leki mi, Dan efu na fu dati meki un mus dede, dan meki un dede gi Sranan, meki un no dede gi data kondre, meki un no dede gi Guyana, meki un no dede gi Fransman. Ma dan un e dede gi Sranan. Èn dan den man san e du den sani disi, a no Srananman. Ma efu na wan Srananman, a no fergiti taki abi pikin san e waka tapu a doti fu Sranan. Den man san du a sani disi. Dus masra Cliff Limburg, nanga yu frow, nanga den pikin fu yu. Krakti. Power. Ya, èn dan no wan man mi no wani yere taki ya, ma Cliff ben du disi, Cliff ben du dati. Brada, ik zelf heb niet 10 schone vingers. Iedereen heeft wel wat gedaan. Iedereen heeft wel een mandje van de buurvrouw gestolen. Of een zuurgoed in een winkel. Ala sma du wan sani. Zelf a pikin di de na bere fu a mama e sondu. Èn a e kon tapu wan sondu grontapu. Vanaf ini a bere fu a mama fu a pikin meki a e bigin sondu kba. Dus mi wani taigi a Sranan people, toch, daarom meki a no ala man san e de ini mi life e like mi. Ma mi wel e like unu. De goedgeaarde, goedgezinde Surinamer, die weet hoe het hoort. En den man san eigenlijk bedreig a gezin fu Cliff Limburg. A no srefi dei di wiri fada watra e pori. Bribi mi, a sem gon di yu sutu go tapu den man oso, na a sem gon dati o sutu yu baka. No fergiti taki yu abi mama nanga papa, yu abi pikin, want a no bon priti yu poti tapu grontapu. A no fadon yu fadon kmopo uit wan manya bon, noso uit hemel, of yu kmopo uit wan fisi, of uit wan agu, of uit soort gedierte dan ook. Na wan mama meki yu, nanga wan papa meki yu. Èn a moni san yu teki fu go du a kwai tapu Cliff Limburg nanga en famiri, no fergiti Gado taki grontapu na asi tere. A e wai go links, a e wai go rechts. Èn te a e wai na yu, no fergiti taki yu ben wai en na wan trawan, ma te a wai kon na yu, a o sibi yu leki sibi busi. A o sibi yu leki sibi busi. Èn a Sranan people san e de na Cliff Limburg ala dei, un begi gi a man nanga en frow. Un kraka a man baka. A no ala man lobi a man. Want no wan man no fu lobi mi. Suma lobi mi, lobi mi. Maar den man san de goed geaard, goed gezind, dan un teki den sma disi ini prakseri. Èn den man di du a tori disi, kande den arki of wan brada fu den de arki of wan mati fu den de arki, taigi den taki san den du dape, grontapu o pai den. A no te yu puru wan sma na pasi, dan yu paiman e kon. A no fu kon tide, a no fu kon tamara. Ma a o kon wan dei. Èn a o kon wan dei ini wan tra vorm. A no kon a sem paiman di yu o feni. A o kon wan paiman kande pe yu no abi watra fu dringi, yu no abi sma fu yepi yu fu pe yu fadon, fu opo yu snapu. Bribi mi san mi e taigi. Den sem man disi, den sortu man disi ben pleeg wan aanslag wan yari ten tapu wan brada fu mi, a man na Sargi nownow. Èn a sem man dati san sutu mi brada, mi e taki en tide na tide, onder regering Venetiaan, NPS, den man sutu mi brada kiri. Ya. Pok sutu mi brada kiri, corruptie. Mi brada no ben abi niks te maken, den man kiri mi brada nanga mi nefo. A sem Pokman dati ben de security man fu a DC Miranda. A sem man dati sa du a sem, a no a sem gon, ma wel a sem agra di den sutu mi brada kiri nanga mi nefo, a man dati sutu ensrefi kiri. Dus no fergiti, no fergiti. A man dati sutu en, yu sabi a tori fu a lijfwacht san sutu ensrefi kiri ini a wagi nanga wan Hindustani frow na en sei. Un sabi a tori dati ete toch. Fong Chon Che Yu. Kari a man nen tide. Ma mi begi Gado fu den, omdat mi go face den eye to eye. Èn mi begi Gado. A no, den no tapu a leeftijd san den ben denki den bo tapu. Want ensrefi teki wan goni, dan a sutu ensrefi kiri. A so den psa nanga den man disi di du a sani nanga Cliff, nanga en frow, nanga en pikin. Èn un no mus sroto unsrefi ini oso. Mi sabi taki gi umasma, zowel manengre, a sani disi moeilijk te yu kisi bedreiging. A man e naki tapu yu skin, a man e naki tapu yu, ala yu sani, yu no man functioneri, yu no man du noti. Ma un no frede. Want efu a sani kmopo fu links of rechts, den man di pai den man, bribi mi, a no o libi langa. A o miti den tu. A srefi tiki den naki a weti fowru, naki a blaka fowru tu. Dus daarom, mi wani taki van hieruit, omdat mi ook tu na wan influencer, leki Cliff Limburg. Want 6 yuru bakadina, mi e bigin taigi ala sma kba taki un no bel mi rond 7 yuru, 7:15. Kon miti 8 yuru, want mi o go volg mi bakadina tori. Nanga mi bakadina boskopu. Dus un no bel mi. Èn un no fergiti taki Cliff Limburg, Lim FM, is niet van Cliff, is van de Surinamers. Lim FM is van het Surinaamse gemeenschap geworden. Ja, a man seti en, meki reken dati kan, a man seti en bereken dati ik ga kijken, maar het is nu van de Surinaamse gemeenschap geworden. Efu unu, a regering disi of suma nen, tapu Lim FM, dan yu tapu a democratie fu a Sranan people. Yu tapu a democratie nanga vrijheid van meningsuiting fu a Sranan people san e ventileer densrefi, want yu leki regering no wani arki a people, no wani gi a people yesi. Sensi yu kon sidon, yu nanga kawtere, un no wani gi a people fu Sranan yesi. Dan pe yu wani den mus go? Èn di wan doro opo fu den kan ventileer èn den kisi a nyunsu ini a bakadina, ini a tori, dan wi e suku fu tapu a bakadina ini a tori. Wel, eerlijk gezegd, achter mi bakayesi mi ben abi a firi taki sowan sani bo vinden plaats. Maar un kan taki san un wani, brada nanga sisa. Un kan skrifi en, un kan poti en. Un kan go skrifi en, un kan go poti en, un kan kon baka a skrifi. Noiti den e si Ray Delano Bouterse pleeg den feit disi nanga Sranan people. Un sabi ini AKA stadion, a protest di den sudati ben de aan de macht. Di den ben taki weg met Bouta. Di Bouterse taki, wie is de persoon die de leiding heeft? Kom naar voren. Heeft hij die persoon doodgeschoten? Heeft hij die persoon geklapt? Heeft hij die persoon laten arresteren? Nee. Bouta ben taki, oké, un wani verkiezing, dan mi o gi un verkiezing. Ma te mi gwe, un no kon suku pe mi de, want wi o bari bas. Bas, bas. Èn dan papa Towtyi ben kon meki a singi. Bas, Ali ben priti den mars. Bas, luku fa den ala kon swak. A now fosi den si taki a standvaste kleur paars. Èn a sem sani dati e psa nownow de. Ala man ben kosi Bouta, den yepi kiri Bouta. Un arki den lei. Èn now, san den wani du? Den wani snoi meneer Limburg, den wani klaar Limburg. Un onthoud wan sani. Lim FM is van de Surinamers. Lim FM is een gedeelte geworden van mijn lichaam. Lim FM is een gedeelte geworden van het begrip van het meubilair van Suriname. Van Surinamers over zee, over water, overal ter wereld. Lim FM is een begrip geworden die niet weg te slaan is. Dus proberen jullie het niet. Treffen jullie de Surinamers niet. Ja? Un no tref a Sranan people. Un du en genoeg kba, protestmars, te un no arki den man. Omeni disi un no arki a people. Mi wani leg un uit taki Disi na a laatste stap san un poti fu escaleer wan sani ini a kondre fu un kan tapu a pipel en mofo. Èn mi no howpu taki a pipel fu Sranan sidon leki fa mi nownow de e kom uit ook tu. Den man di bel leki a moksi rommel. Den man di skrifi den brifi, a brifi fu VHP meki a rommel. Den sortu brifi dati yu e priki trowe. Is allemaal mooie gebaren. Maar zij hebben nooit oor en oog voor het Surinaams volk gehad al 3,5 jaar lang. En dan is er een medium waar Surinamers zich kunnen uiten en kunnen horen wat er gaande is. Dan wordt het gesnoerd. Brada, sa, mi wani leg wan sani uit. Mi no e stop ook tu nanga mi live. Te mi firi mi e kon, mi e du wan live. Ma mi e arki. Èn te mi e arki, dan mi e si taki, jongen, we hebben degelijke Surinamers die tegen ons zijn. Hoe kan je tegen je eigen mensen zijn? Den man san du a sani dati, den man abi sma san e nyan ook tu, toch? Den abi sma san e dringi ook tu, toch? Yu abi famiri, yu abi neefje san e pina ook tu, toch? Daarom meki mi e taki. Ik neem het heel zwaar op. Ja, ik neem het heel zwaar op dat dit heeft plaatsgevonden. Ja, heel zwaar. Daarom meki mi taki mi o taki about en. Ja, natuurlijk, na voor de vorm den man seni brifi. Voor de vorm den man seni brifi. De eerste man san ben mus bel Cliff Limburg na a vicepresident. Winsi a president no ben wani bel, dan a ben seni Ramdin. Dan yu no e skrifi wan brifi, ma dan yu e bel. Want wan Sranan pikin san e onderhoud yu wroko, e onderhoud a Sranan pipel, san yu mus onderhoud fu informatie, a man e du. Dan yu bel a man. Persoonlijk. VP, yu ben bel a man persoonlijk. Taki, Cliff, fa a waka, san e psa? Maar geen kip, geen kraai, geen koe die loeit. Het is mooi om brieven te schrijven. Het is mooi om een appje te sturen. Maar dat zegt niks. Ja? Ik zal horen wanneer ze uitkomen met een andere verklaring. Wie ze hebben aangehouden. Ja? Daarom meki mi taki, wi o taki a tori fu a man disi Cliff Limburg tide. Taki mi e veroordeel a tori. A no e waka, a no e wroko ini a geschiedenisbuku fu mi. So, un ben si ini a bigin den sma san no ben de, wi o go na a tra item. Èn mi hoop taki a famiri Cliff Limburg, den man kisi densrefi. En dat ze veilig en wel kunnen zijn en blijven met hun gezin. Dus bij deze wil ik hem heel veel sterkte toewensen met zijn gezin. Dus dan zal ik verder gaan met het volgende. Toch? Yu ben si, yu ben du wan pikin slideshow over de verworvenheden van regering di gwe. Den man disi kosi a regering di gwe. Den man kosi a regering di gwe. Den man kosi a regering di gwe, mislei a volk. Ya. Èn now yu e si taki den man disi e pronken, den man e pronken nanga den verworvenheden fu a regering Bouterse-Adhin. Ya. Den man e pronken, den man e meki omen sani leki a den man ontwikkel den projecten. Wan man ben bel mi taki ya, den projecten di de Desiré Delano Bouterse en zijn en consorten hebben verwezenlijkt zijn donaties. Maar Chan heeft ook donaties gehad, toch? Wat heeft hij met die donaties gedaan? Heeft hij wat met die donatiegelden gedaan? Winsi fa yu drai en kon, drai en go, yu drai en kon. Winsi a na donatiemoni. Ma a man gebruik a donatiemoni bun gi a Sranan people. A man bow skoro, a man bow datra oso, a man poti CCTV camera, ala sani a man poti. Ala sani a man poti. Ma a regering disi kisi bijna evenveel of zelfs moro donatiegelden. Ma niks den man no poti. Niks, niks, niks den man no poti. Luku, luku den, mi o poti wantu fu den verworvenheden fu den man. Mi o poti wantu fu verworvenheden fu den man even meki un si. Ya. Luku wantu fu den verworvenheden fu den man. Gaan we weer op het spoor brengen dat er weer democratie is in het land. Dat journalisten niet bang zijn om kritische verslagen te maken. Want alle journalisten heeft men daar geïntimideerd in het land. Er zijn maar drie, vier journalisten daar die nog durven om kritisch te zijn. En alsof dat niet genoeg is. We gaan Suriname weer op het spoor brengen dat mensenrechtenschendingen aangepakt worden. We gaan Suriname weer op het spoor. So mensen, disi na wan fu den verworvenheden, toch, fu a regering. Disi na wan fu den verworvenheden fu a regering san sidon nownow de. Toch? Na wan fu den verworvenheden fu a regering di sidon nownow de. Toch? Dus den man disi reken taki na santi de ini un ede. Toch? Na tonton, un no abi ferstan, un no go na skoro, ma dankzij a social media nownow de, a heri poppenkast fu den man disi e kon na doro. Toch? Dus mi volg wan sani. Mi volg wan sani waar ik me zwaar aan heb gestoord, brada nanga sisa. Mi volg wan sani waar ik me zwaar aan heb gestoord, dati wan fu den rijstboeren, a man uit wan sani, èn mi hoop tak' a man bied en verontschuldiging aan na a natie, want a woord Dyuka, wi e begi den meki den man no gebruik a man moro. Meki den man no gebruik a man moro, maar dat laat ook VP zien. Dat Ronnie Brunswijk, Bravo, ik weet niet, je hebt niets te zoeken in Nickerie, den man taigi yu kba san yu e kon du dape. Ya, Van der San ben taki solanga den sortu man disi e peti yu, na den man abi wan sani fu yu fanowdu. En je gaat in Nickerie geen succes boeken. Mi kan bigin taigi yu. Je gaat in Nickerie geen succes boeken. Te den man e kari Dyuka, disi dati, waarvan wij eigenlijk niet zo horen te praten meer met elkaar. Ja? En er zijn toch een paar mensen die toch donkere mensen uitschelden op etniciteit. En mi no du mee nanga a tori dati. Alleen maar mi wani begi a man, meki a man no du den sani dati moro. Ya? Dus meki un de even serieus nanga a pisi tori ya dati. Ya, mi e begi unu, a sani hinder mi zodanig dati mi go koti a film, èn dan mi wani meki un arki a pisi tori a film even. Toch? Hey, een kleine groep Dyuka, efu den wani seri wan pisi fu a kondre, meki a go seri Albina nanga Mungo. Nickerie is een Nickerianer. Ma nanga yu uitspraak, yu no e feni taki yu e tyari tweedracht kon? No, a tweedracht. Dati a Dyuka du. A no poti tweedracht dape. Tweedracht. Ya, tweedracht. A Dyuka teken wan vergunning binnen 2 maanden. Te yu abi wan presi dya in Sranan fanowdu, duurt het meer dan 6 jaar, 7 jaar. Maar wat blijkt daar? In 2 maanden heeft hij een concessie van 300 hectare gekregen. Thank you. Vergunning. Hey, een kleine groep Dyuka. Efu den wani seri wan pisi fu a kondre, meki a go seri Albina nanga Mungo. Nickerie is een Nickerianer. Ma nanga yu uitspraak, yu no e feni taki yu e tyari tweedracht kon? No, a tweedracht. Dati a Dyuka du. A no poti tweedracht dape. Tweedracht. Ya, tweedracht. A Dyuka teken wan vergunning binnen 2 maanden. Te yu abi wan presi dya in Sranan fanowdu, duurt het meer dan 6 jaar, 7 jaar. Maar wat blijkt daar? In 2 maanden heeft hij een concessie van 300 hectare gekregen. Thank you. Vergunning. Hey, een kleine groep Dyuka, efu den wani seri wan pisi fu a kondre, meki a go seri Dus mensen, den sortu man disi toch, den sortu man disi e tyari tweedracht ini a samenleving. Ya, den man e tyari tweedracht ini a samenleving. Èn a tweedracht ini a samenleving no kan. Ya, en met deze woorden wil ik bravo zeggen, san yu e go klets na Nickerie? San yu e go klets na Nickerie? Toch? Yu e si toch? Yu e si san e psa? Pe unu leki dungru sma, wi e proberi fu tan ini a gareel fu un kan tyari a eenheid kon. Mi wani kari ala den Hindoestani brada nanga den sisa san e prakseri den sortu taal disi, fu libi den taal dati achterwege. Un libi den taal dati achterwege. Omdati efu yu gebruik a woord Dyuka èn a trawan gebruik a woord kuli, dan wi o wraki. Ik geef alleen maar een voorbeeld dati a no e wroko. Maar dit laat zien dat wij donkere mensen niet in Nickerie welkom zijn. Maar waarom zitten ze wel in het district Para? Waarom zitten ze wel in district Marowijne? Waarom zitten ze wel in district Brokopondo? Want daar gaan ze wel geld halen, daar gaan ze hout halen. Laten we die etniciteit bewaren voor buitenlanders die willen infiltreren in onze wateren. Laten we dat daarvoor bewaren, om hun daarmee te slaan, maar niet elkaar te slaan. Want dit is niet goed. Dit is niet goed, mensen. A no e wroko. Mi no e snapu baka a sani disi. Omdat, ya, Ronnie Brunswijk toch? Ronnie Brunswijk toch? Yu abi grondzaken toch? Yu na klets yu go klets. Want yu, wan fu den man fu yu ben kon na Limburg kon leg uit over den gron san den man e gi a Sranan people. Wel, now a kon taki yu gi 300 hectare weg binnen zoveel tijd in Nickerie. Ja? Maar dat geeft het recht niet aan die meneer om uit te schelden, Dyuka's en dit en dat en zus en zo. Geeft hem het recht niet. En wat ga je krijgen van andere Creoolse broeders en zusters? Gaan ze jou ook weer uitschelden. Dus, wan man e pori a heri nyan. En dat is kwalijk. Want, mi o taigi yu eerlijk, solanga mi si den sani disi, mi e record den gelijk. Mi e record den man, mi e poti den man ini mi archief. Mi e sla den man op. Omdat tamara den no taki taki a no ben tru. Toch, den no taki taki a no ben tru. Ya. Èn dan meneer marechaussee, marechaussee ben de na Lembo. Marechaussee ben de na Lembo. Un sabi suma marechaussee toch, mensen? Mensen, mensen, unu ati bron. Mi ati e bron, ma efu unu ati bron, dan san yu e sani fowtu so. Ma marechaussee ben de na Limburg. Ya? Marechaussee ben de na Limburg. A kon leg uit omeni gron ABOP prati gi den achterban nanga gi Srananman. Wel mensen, mi ben de na Sranan lasi. Dan wan man taigi mi taki a man kisi wan bereidverklaring. Wel, a ten a man taigi mi taki na dya a gron mus de, a man no sabi pe a gron de. Busbusi, busbusi, swampu. Suma ABOP reken taki den hori voor de gek? Daarom meki Bouterse ben taki wan sani. Te yu wani tyari ontwikkeling ini wan kondre, yu mus ontsluit a kondre. Èn efu yu no sabi ontsluit a kondre, yu no man tyari ontwikkeling. Èn san Bouterse ben du, a ben bigin ontsluit a kondre. Ala den man disi ben de tegen a ontsluit fu Suriname. Ala den man disi. Mi denki mi ben de a eerste wan di baka fosi a verkiezing di ben taki taki den man disi no man seti en. Taki den man disi o de kowtere sma. Den man disi o Zodra de kalf, zodra de koe, mi gado, mi srefi e friksi ini mi woorden. De muisjes. Zodra de kat van huis is, dansen de muisjes. Begrijp je? Dan a man kon, dan a man leg uit omeni gron geven weg. Ma a man na wan fu den bigi grondbezitters ini 3 yari. Huisbezitters ini 3 yari. Puwema, Puwema ben kon leg uit fa tribale bevolking nanga inheemse o kisi den grondenrechten. Ma eerste sani san a man du, dan a man kon, a man teki en eigi grondenrechten. ABOP'ers, ABOP'ers, tide na dei mi e taki nanga unu. Somen ten mi o taki nanga Bravo persoonlijk. Ma mi e bigin taki nanga den ABOP'ers persoonlijk. Unu no meki den man kisi unu nanga wan pisi weti papira. Want den gron no de bouwrijp. Den sma no sabi pe den gron de, den gron de ini swampu. Dan yu e kon leg uit omeni gron yu geef weg. Yu gi wan sma wan bereidverklaring. Waarvan di yu gi a bereidverklaring, dan yu e voer fu yu. Ya, Sabaku project, dat project, omeni sani so. Ya? Den man disi e hori unu voor de gek. Èn 2025, den marechaussees nanga den muisjes, ya, un mus reken af nanga den man, want bereidverklaring bereken taki a no yu abi a gron. En die papieren zijn dubbel uitgegeven. Ya, want marechaussee abi en eigi kantoro na oso, en eigi landmeter e kon na a man. Ya, na so den man e kapu den gron. Mensen, mi wani leg un uit taki ABOP is niet zuiver. Somen ten mi o kon na a koningschap, mi o kon tapu a troon fu a koning. Ma fosi mi kon tapu a troon fu a koning, ABOP ben taki wan sani. Èn di ABOP ben taki a sani, disi ABOP ben taki, mensen. Luku dyaso, mi poti en dyaso. ABOP taki in 2026, ya, pas don wroko gi a mofina Sranan pikin. Ya, dus dat betekent taki nownow de a Sranan pipel no verwacht niks fu ABOP. Pas baka 2025 a man taki a man o wroko gi a, dan sanede meki yu sidon dape? Waarom zit je daar? Waarom? Yu e sidon dape fu moi moi? Mensen, ABOP no du noti gi unu. ABOP o gi unu gron san de dubbel uitgegeven. Den man e geef uit de inheemse gronden. Brada, a wateroverlast, omeni sma kisi moni? 5000 SRD, Nickerie, nanga Saramacca en noem maar op, kisi omeni duizenden. Den sma e kisi 5000, 4000, 2000 SRD. Dan nanga now den sma e wakti den moni. Ya? Dan nanga now den man e wakti den moni. Dan te yu aksi Bravo wan sani, dan Bravo no sabi niks. Noti a man no sabi. Dan te yu de president, san yu o sabi? Ha? San yu o sabi te yu tron president? Wel, Bravo, arki no bala. Mi bala, mi bala, arki no bala. Yu á mu reken taki un diaspora di de na Europa, un Saamaka sama, un buskondre sama, dati un ede boro. Un e taki anga den sama fu unu kaa. Un no o stem moro gi ABOP. Den á mu stem moro gi ABOP. Ronnie Brunswijk, Haika, Haika Bono. San mi e taki anga yu nownow. Yu a no leider. Efu yu ben de wan gaan leider fu unu, efu yu ben wani de a kownu fu Saanan, dan yu á mu du den dondon sani disi. Bikasi mi ben abi hei, mi ben teki hei, ma nownow de, mi á poi sabi. A sei mi go anga yu moo, san mi mu du anga yu. Fa a waka, Bravo? Yu ai kleur en bunu e. Yu ai kleur en bunu, baala. Yu e kii un Saamaka sama. Yu e kii baakaman. Luku den sama di den kampu fu den di booko de. Yu á sabi, yu kon e meki video. Luku mi, a Bravo, luku mi de dyaso, mi á sabi. Fa yu á sabi? Justitie abi yu toch? Fa yu no sabi? Justitie abi yu toch? Bravo. Yu lasi en 2025. Kasi den Saamaka sama, den no don moro. Den abi, alamala abi Android. Den alamala abi telefon. Dyaso a Europa. Mi e bigin taigi den Saamaka sama, den buskondre sama. Taki anga un famii a Saanan, den á mu stem moro gi ABOP. ABOP no man tyari kondee. ABOP no man tyari den. ABOP, Ronnie Brunswijk, a bunu. Un yere toch? Ronnie Brunswijk, a bunu. Tra man e taki, mi yere, fa a man disi nen, a vervluchtige, kon leg wan sani uit. Esde, mi no arki en srefi bericht van taki, waar haal je die woorden vandaan? Jongen, hou je mond en blijf daar waar je bent. Toch? Dan mi o leg un uit a gedrag, a gedrag fu den kownu, a gedrag fu den kownu di kon a Sranan. A gedrag fu den kownu di kon na Sranan, mensen. Den man kon na Marondei. Den kownu kon. Èn mi feni taki den man disi e kon mislei unu, buskondre sma. Ya, e kon mislei unu, buskondre sma, fu kan stem gi ABOP 2025. Na politieke stunt. Bikasi te yu o taki over toponderhandelingen, dan e go fu regering kon miti regering. Ma den man disi e kon, Ronnie Brunswijk e waka ini Sranan, ondro wan prasoro, sma e trowe sani gi a man gron, na onderdrukking. Den man no man tyari no wan bun sani kon. Efu Ronnie Brunswijk disi ben wani de onsterfelijk, dan a ben mus du a wroko san Pablo Escobar du. Ma Ronnie Brunswijk, mi e denki, mi e denki yere, taki a e gebruik bepaalde sma leki schild na en baka. Èn a no du noti gi buskondre. Un bribi san mi e taigi unu. Ini 3 yari yu no du noti gi buskondre. Yu no du en noiti. Mi ben reken taki ai, wan blaka brada kon, Ronnie Brunswijk doro, o du wan sani. Ma trouwens mi ben sabi kba, bun furu ben sabi kba taki Bravo no man seti en. Dan pas 2026 yu o wani seti en. No. Yu no man seti en. Brunswijk. Nanga a regering disi, winsi ini wan tra regering yu kon, yu no man seti en. Noiti. Omdat yu e du zelfverheerlijking. Yu mus luku san e psa. Den Afrikan kownu disi di kon tapu a podium. Dan yu ben abi wan mevrouw Asna Kanai, ben kon na Limbo. Dan Asna Kanai e leg uit over a gedrag dati. Dan yu abi wan man bel kon, mi no sabi moro fu a man nen, mensen, kande un sabi a man di ben bel kon. Kande un sabi a man. Dan a man dati bel kon, a man taigi Asna Kanai taki, ze moet niet bemoeien. Ze heeft het recht niet om te spreken. Maar luister nou, meneer. No fu sma pikin, mi na blakaman tu. Asna Kanai kisi yu moi fu bespreek a probleem, omdat unu, yu go na Afrika, yu go na un sortu kondre taki yu go kba. Dan yu snapu a seisei. Arki bun mensen, yu snapu a seisei. Ya. E luku fa den Afrikaman e dansi tapu a podium, dan Bravo, dan a kon na a woord. Kon luku a video, kande mi o feni a video mensen. Wakti even. Want te mi e taki, den man no mus taki tak' mi e taki wan sani zomaar, want ala den video mi abi, kon luku pe a de. Kon luku pe a de. So a de leki dya, a de leki ya. Luku dya. Mi o meki un si a video even mensen. Kon mi go na a video. Mi o schakel mi microfoon. Sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki so. Hisi kango, perpetual ya pika pika wei. Mani haba, timba, kisi timba. Mani haba, pika pika pika, sama taki so. Mi nyan pasa, mi nyan pasa utomi. Sa swade. Mi e sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki so. Hisi kango, perpetual ya pika pika wei. Mani haba, timba, kisi timba. Mani haba, pika pika pika, sama taki so. Mi nyan pasa, mi nyan pasa utomi. Sa swade. Mi e sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki so. Hisi kango, perpetual ya pika pika wei. Mani haba, timba, kisi timba. Mani haba, pika pika pika, sama taki so. Mi nyan pasa, mi nyan pasa utomi. Sa swade. Mi e sweri fu ala den gaanwan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Huh? Hè, mensen? Huh? Luku. Wat is de functie van Ronnie Brunswijk? Is hij koning of is hij VP? Of is hij een spirituele wintikrijger tijdens een persconferentie? Dus sondro poku a man e kisi winti. Na rommel. Is rommel. Sortu winti yu e kisi, Bravo? Sortu winti yu e kisi? Dan yu no du noti gi Srananman. Yu no du noti gi bakaman. Yu no du noti. Dan yu e kisi winti. Sortu winti yu e kisi sondro poku? San na a rol fu yu? VP noso koning. Yu mus kisi wan fu den. Yu no kan kisi tu. Want yu mus luku ondro a sani e skrifi. VP vicepresident Ronnie Brunswijk. Dan sanede meki den no poti vicepresident Ronnie Brunswijk krijg winti? Huh? No. Luku, mi o taigi unu san o gebeur. Dan mi hopu tak' den basya ini a ben ini Sranan, nanga den kapiten, dati un arki san mi e taki. Arki bun san mi e taki. Omdat mi e doorlicht sma, mi e onderzoek. Wan man san e kon, San na wan leider, wan president, vicepresident, wan vicepresident na president ook tu. E kisi winti tapu national tv. Huh? Luku no. Du a man privé. No du a man nanga ondertiteling fu vicepresident. No du a man nanga ondertiteling fu vicepresident. Want yu e, ya, yu man taki yu e kleineer a titel. Yu e broko a titel wan ho ho ho, hihihi, hahaha, huhuhu, kakaka, bukuku. Rommel. Èn dan yu abi wantu man di go go dresi a man, dan den man na pemba, den man na wan graswatra gi a man, wan kerbasi no de, noti no de. Want in principe yu ben go nanga wan kerbasi. Het is alleen maar misleiding. Un wasi a video baka, mensen, ete wan leisi no. Wakti. Un poti ete wan leisi. Want kande den un no si en bun, a mu poti en baka. Luku ya. Sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki so. Hisi kango, perpetuala ya pika pika wei. Mani haba, timba kisi timba. Mani haba, pika kisi pika, sama taki so. Efu yu nyan pasa, dati mi nyan pasa un tomi. Da sweri. Mi e sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki so. Hisi kango, perpetuala. Ya pika pika wei. Mani haba, timba kisi timba. Mani haba, pika kisi pika, sama taki so. Efu yu nyan pasa, dati mi nyan pasa un tomi. Da sweri. Mi e sweri fu ala den gaanwan, mi e sweri fu ala den gaandi, sama taki. Mensen, na mi fout, na mi meki a man kisi winti. Eigenlijk na mi mus kisi winti, Brunswijk. Want den sani san yu beloof unu, yu no e du. Na mi unu mus kisi winti gi. Wij moeten voor jou wind krijgen. Ah, ei, luku no. Daarom meki mi e taigi unu toch. Mi lai nanga handgranaat yere. Mi lai nanga wapen yere. Mi e lai ala den kaskavel lai yere. Fu kan si taki na disi na den leiders fu unu fu Sranan. Disi na den leiders fu unu fu Sranan. San e kisi winti, san takru sani de na den wan tapu. Dan luku a moro moi wan e kon. A moro moi wan e kon. Den basya, den kapiten, mi wani leg un wan sani uit tide. Mensen, efu alamala si di den kownu disi kon, den zogenaamde kownu, den Igwes, Igwes, di den Igwes kon, no wan fu den kapten no kon tapu a podium, den man poti den kapten ini sturu fu sidon. Èn den kapten sidon dape e arki den rommel fu den Igwe. Èn abra wantu yari, na sem sani san gebeur na ini Ghana, Burundi, Boko Haram. Mi no hoop tak' a gebeur ini Sranan. Want politiek go kba ini den granman fu unu nanga den basya fu unu. Politiek yokro den man dati kba. Dati betekent taki den basya fu unu di de gezagsdragers fu a binnenland, de gezagsdragers fu a binnenland, mensen. Efu a sani disi tan go so doro, un no abi basya moro nanga kapten. Èn te den basya nanga den kapten kmoto in beeld, Want dape wi e go. Buskondre. Te den kapten nanga den basya kmoto uit beeld, dan den folku o feti nanga densrefi makandi, den o feti nanga makandi. Omdati den leider fu den na leti so ini den dorpu pe den sama disi kmopo, den igwe, pe den igwe disi kmoto. Dape den poso den puru den traditionele gezagsdragers. Èn dan den folku, den man feti nanga densrefi. Te nanga now a onenigheid de. Èn mi e begi Gado fu Ronnie Brunswijk no poti en anu na a traditioneel gezagsdragers fu puru den man dati uit beeld. Dati wan mi e begi fu yu no du. Noso, yu abi Kwinti, Saamaka, ala den Aluku, den sma dati, den o bruya nanga densrefi. So fara mi e luku en go. So fara mi e luku en go. Want na dati den man disi, den igwes di kmopo na Afrika e kon du ini Sranan. Den kon tyari prati mindri buskondre sma. Bikasi na wan buskondre, na wan boto tyari un kon, na wan kapiten. Eigenlijk in principe na den kapiten. Efu un ben wani wan kownu, na den kapiten ben mus kari wan kownu. A no den man dati di kmopo na Afrika, den igwes, fu kon leg un uit suma o de un kownu. Un ferstan toch? Mi e leg un uit taki na so fara un o go. So fara un o doro efu a sani disi go so doro. Ya. Èn den man disi toch, den man de na zelfverheerlijking. Un alamala, bijna alaman si a video disi kba. Pe Ronnie Brunswijk e waka ondro wan prasoro. Luku dya, na disi un wani. Efu na disi un wani, dan mi o sori unu. Luku dya. Dus mensen, brada nanga sisa, un merk wan sani op ini a film. Te un e luku, un mus merk wan sani op ini a film. San un merk op ini a film? Nownow dan mi e taki nanga unu di e arki mi. San un merk op ini a film? Boi dati pe, mi o yepi unu even. Boi dati a gebied pe Ronnie Brunswijk e waka nanga en geri sani nanga a sortu praalwagen of fa den e kari en, a dekzeil na en loktu ede. San un e si tapu a film? Wan surdati, wan surdati fu a Surinaamse, fu a militair gezag ini a kondre, wan militair, mensen, mensen, wan surdati san de ini a leger fu a Sranan, a militaire leger, nationaal leger fu Sranan, e waka sei wan kownu. A no vicepresident yu e beveilig, na a kownu yu e beveilig. Un e si san mi e si toch. Un e si, un si, mi poti en baka ete wan leisi, efu mi poti ete wan leisi dan un taigi mi. Dan mi o meki un si taki a president e meki misbruik fu a nationaal leger nanga politiekorps gi en koning rituelen. Mensen, un mus taki efu un wani si ete wan leisi. Noso un mus go luku en baka tapu a sani, tapu a live. Fa yu kan teki wan surdati Fu toon yu koningschap, e waka trots. E opo yu bosu. Yu e tolo yu ana. Yu e supa yu bee. Yu e masi. A so yu e waka kon. Hè? Mensen, disi na sani san no kan èn san e gebeur ini Sranan. Je bent koning, dan moet je geen gebruik maken van de faciliteiten van de overheid. Èn poti den sma di e waka dape, e meki den man san e kari den sma taki kon, un kon, kownu kon, kownu kon, e kon meki film. Leki noiti den man si Ronnie Brunswijk. A poti volk san no sabi taki na lasi den go lasi ini 2025. Ontwikkeling no de onder a regering disi. Ala den man e waka baka, man. Ala den man e waka. Den man no e begrijp taki na a no vooruitgang dape. Want efu a ben de vooruitgang, dan nownow de heri Marowijne oso ben bow. Omeni oso Ronnie Brunswijk ben bow gi omeni sma. Heri Albina ben ontwikkel. Ya, a no a skoro fu nanga den dri klas di meki. Mensen, te un e luku den filmpjes, un mus luku den bun. Mi o poti a filmpje, wan sma taki a wani si a filmpje ete wan leisi, mi o poti en even baka. Luku ya, luku a filmpje. Dan un mus luku bun, un no mus luku Ronnie Brunswijk. Un mus luku bun, a man de waka na en sei. Luku. Mi o meki a drai ete wan leisi, luku, luku. Luku ete wan leisi. Te mi e taki mi no e lei. Mensen, te mi e taki mi no e lei. Yu e si taki di man e schrijf vicepresident. Die man is op dat moment bezig met zijn koningsglorie. Dan mag je geen gebruik maken van staatsmiddelen. Je kan niet twee petten op hebben. Dan moro betre Chan ben de, moro betre meneer Santokhi ben de president en vicepresident. Ja toch? En dan laat meneer Santokhi deze dingen toe. Laat mevrouw Matura deze dingen toe. Ja, dan laat de assemblee ook deze dingen toe. Ja? Wie moet voor die koningschap betalen? Het volk moet betalen voor een koningschap die je gaat vieren. Is jouw goddamn business. Is niet de business van het volk, is your goddamn business. Jij wil de koning worden. Je hoort niet te beveiligen. Boy. Oten un wani a sani kon serieus ini Sranan? Oten? Oten? Als deze poppenkasten of Muppet shows gehouden worden in Suriname, dan zeggen we, ai, Suriname is goed voor een award in het Disneyland. Niet, nou, niet eens Disneyland. Niet eens Disneyland, den no man go. Maar is goed voor, ja, al deze mannen moeten allemaal op een schrottenhoop gaan. Ik kan niet denken, maar niet indenken dat Ronnie Brunswijk niet ziet dat wij deze dingen zien en dat hij zich anders moet gedragen. Ik praat hier, Ronnie Brunswijk en de rest, zodat je je kan gedragen, zodat je je moet veranderen. Je hebt de verantwoording aan de maatschappij van Suriname, maar niet zulke dingen. Maar ja, het zal niet veranderen als het niet in jou zit om te veranderen, zal je niet veranderen. Je zal zo blijven. Ja? Je zal zo blijven. Maar dan wil ik jullie even meenemen. Yu sabi toch, mensen, na wan pisi fu je moet kijken, a destabilisatie fu den kownu san e kon ini a kondre. Mi wani leg je eventjes uit. Want na den man disi seri unu voorouders, ya, den man disi seri unu voorouders. En den sem man disi, Nederland meki misbruik fu Ronnie Brunswijk fu creëer wan binnenlandse oorlog. Fu destabiliseer a kondre ini a binnenland, a Sranan kondre. Fu vernietig omeni. A den sem man disi e kon baka ini Sranan fu kon tyari onenigheid ini a cultuur fu unu. Den man no e tyari neks kon. Neks den man no e tyari kon, no wan vooruitgang. Ja? Als ze vooruitgang zouden brengen, dan zouden ze zeggen: kijk, wij komen hier een aantal woningen bouwen. Kom je met projecten, dan ga je met de regering praten. Maar er wordt gesproken onder onsjes. Dus deze mensen hebben geen goede plan of idee met Suriname. Die egoïst die komen. En ze komen Ronnie Brunswijk verder de grond inboren. Nee, daarom niemand durft hem te corrigeren. En daarom zeg ik het, dat Ronnie Brunswijk, yu na, yu watro unu kownu, ma yu no man seti en, yu no man du neks, noti yu no sabi. Luku den sma di de kampu fu den, di den man pusu gwe tra esde. Yu no sabi. Noti yu no e sabi. A goudconcessie e seri, yu no sabi. President e leni moni, yu no sabi. Den parlementariërs fu yu e teken, e go akkoord nanga ala sani, yu no sabi. Den man e go akkoord nanga verhogingen, yu no sabi. Corruptie de ini a kondre, yu no sabi. En waterleiding, SWM, failliet, yu no sabi. San yu sabi? Kisi winti? No neem mi kwalijk, yere. Ma na yu e gi mi den sani disi fu mi taki. Sma e taki ya, ma yu e yepi sma. Te den mus go na buitenland, yu e yepi sma. Bro, brada, efu feifi sma yu yepi ini 3 yari, na totale Surinaamse gemeenschap yu yepi? No. Yu mus yepi a totale Surinaamse gemeenschap. No wan man no kon na yu kon begi yu moni. No wan man no kon na yu kon begi yu, kon snapu na yu mofodoro, of kon snapu na yu fensre, e begi yu moni. No wan man, no wan man no mus kon begi yu moni. Ronnie Brunswijk. Yu mus seti wroko gi a pipel fu Sranan. Yu mus seti wroko. Sma no mus e kon na yu oso e kon e begi moni. Fu yu kan firi yusrefi hei. Disi den sani san yu e du dape, luku dape, na soso rommel. Dan moro betre yu go opo wan band. Dan yu opo wan band, dan yu e singi, dan yu e meki moni. Moro sani de, dan mi wani sori unu taki a fasi fa Ronnie Brunswijk e tyari en waka, Ronnie Brunswijk, yu no e tyari en waka. Yu no e tyari en waka na a fasi fa yu mus tyari en waka, mi brada. Èn yu e gi unu a stof, a stof fu bekritiseer yu handel anga yu wandel. Toch? Yu e gi unu a power dati. Èn efu yu no ben gi unu a power dati, tide na a dei tide, mi no bo taki so. Ma na a fasi fa yu e poti blakaman na ferleigi. Na a fasi fa yu e poti blakaman, buskondresma, na ferleigi. Toch? Meki yu si tide na a dei mi e taki so. Ronnie Brunswijk. Mi no sabi efu a lati kba. Ma doordat mi denki taki werkelijk yu ben taigi Bouterse, Bouterse, your ship is sinking. Ma Bravo. Mi denki taki a boto fu yu boro. A boto fu yu boro. A boto fu yu boro helemaal. Ja? Dus het is tijd om tegen de Surinaamse gemeenschap te zeggen: laten we het maar hierbij laten. En ik neem afscheid, want ik kan het werk niet doen. Ja? Mensen, mi ben taigi unu ook tu. Un go tapu a tra pisi fu den lei. Un trouwens, un sabi den lei. Ma mi o kon so meti tapu wan belangrijk pisi. Want den man e taki gas en oil. Gas en oil. Gas en oil. Toch? En mi go du mi research. Mi go du mi onderzoek. Ja? En mi o kon dadelijk tapu a pisi dati. Kon so tapu a pisi dati. Maar doordat eigenlijk nownow de yu e si den man e du tyintyin projecten. Taki den man o kon, taki den man o bigin investeer, het volk van Suriname zou niet inleveren, maar de regering zou inleveren. Maar voordat ik iets anders ga doen, voordat ik verder ga, wil ik toch één persoon verwelkomen in de NDP. Dati na a man disi. Mi wani verwelkom a man. Leki bijna den man e gi Beb pikinso libi baka, yu sabi, want Beb na ook tu, eigenlijk, un na wan blaka partij, eigenlijk, den man e taki na wan blaka sma, maar eigenlijk, a blaka prati furu. Yu sabi toch, yu si leki den so fowtu san den man e meki dyaso, den man e gi Beb libi baka. Yere no, mi nownow de, mi e go na NDP. Ja, oké, dus yu e zeker 100. Mi e go na NDP. Ja. Mi e go na NDP. Omdat ABOP meki mi ati krei brudu. Mi ati e lala. Mi e krei. Mi e sari. Mi stem gi ABOP omeni yari. Dan mi e sweri mi brada. Den man no e gun mi. A fowru no e gun mi brada. Daarom meki mi o ferlati ABOP. Yu sabi. Are waka, yu si leki bijna den man e gi Beb pikin. So, Tio Tio, Tio Tio, van hieruit Tio Tio, Tio Tio, van hieruit Tio Tio, mi e verwelkom yu. Mi e verwelkom iniwan Srananman san wani go gi bun gi Sranan, èn san wani yepi fu feti fu bow Sranan op, mi e verwelkom en. Tio Tio, van harte welkom. En van hieruit mi wani taigi ook tu, a Paarse Partij, un no meki grap nanga den spelers disi. Un no meki grap nanga den spelers disi. Un hori den spelers disi ini oso. A man na go na universiteit fu yu kan gebruik a man fu du a wroko gi a kondre. NDP, mi o taki nanga unu fosi mi go moro fara. Omdat den man taki te yu e taki fu a dagu, yu mus taki fu a fowru tu. A Sranan pipel, arki bun, o gi unu wan kans ete. Wan kans.